lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèní tashìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taq kèní íe. Ya mvdò dvpvt wa ngàí røtna ngò we mø̀í, angmaq kà taq kèní ngà svng kv́mrarì dvpvt gø røtna ngòe. Ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng rvgaqí kv́mlv́m rvt angmaq shvngbe nø tiqlòng wa ívm nø, Vpè nà nø ngà vdùng taq èvl nø, ngà gø nà vdùng taq vl dø, angmaq gø nøngmaq vdùng taq v̄llv́m dvpvt ngà røtne. Vrá nøngmaq nø tiqlòng wa íshà dø angmaq gø tiqlòng wa ílv́m rvt nàí ngà svng èzǿng yv̀ngà ngór dvgùng nø angmaq svng zǿng bǿngà. Ngà svng nàí dèzv́r dakngà we nvng ngà svng nàí èshòngà dø tiqdvchá angmaq svng gø wedøni vshóngshaq í we svng rvgaqí shálv́m dvpvt ngà nø angmaq vdùng taq vl nø, nà gø ngà vdùng taq èvl yv́ng kèní angmaq nø tiqgóng tiqnøt taq wa kø̀mgøm vrv́m vrálv́m rvt ngà ngór dvgùng angmaq svng zǿngòe. Vpèá, nàí ngà svng vzíshaq rì angmaqí nàí èzǿngà we ngà ngór dvgùng yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng ngà vl yv́ngø angmaq gø v́l lúnlv́m lùng svng ngà shònge. Pwálv́m wani rvgaq angké shini màshvzøngshaq vzv̀ng kèní nàí ngà svng èshòngàe. Døngman pè Vpèá, rvgaqí nà svng mèshá nìgø ngàí nà svng shánge. Yarìí gø ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng shá bǿà. Nàí ngà svng èshòngà we shóngnøt angmaq vdùng taq v̄llv́m dvpvt nvng ngà gø angmaq vdùng taq v̄llv́m dvpvt nà bø̀ng nø ngàí angmaq svng shá dvzv́r bǿngà, tán gø shá dvzv́rlv́m íe wae. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq, Vkàngpè Yesuí nø dèníò Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq angò jórpùngbàng dvgùng gùngshvnglv́m rvt dvzv́rrì dvpvt nvng Gvray kaq kv́m we rvcv́ngcèrì shvngbe dvpvt vjú røt dvbvng lùng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø dèníò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vrv́m vrálv́m nvng shóngnøt Vpè Gvray svng nvng angcè pè Gvray dvhø̀ vdùng taq vl we rvnaq we vzø̀m vzvp lùng svng dvta nòe. Vkàngpè Yesu Kristu mvdø̀ng ang nøt shvrúng lùng nø pà lùng í ma, vrv́m vrá lùng nvng muqhǿm vzø̀m vzvplv́m lùng íe. Vkàngpè Yesu Kristu shvrúng we vrv́m vrálv́m lùng nø mvdv̀m shvlē wa mø̀í, Gvray svngò shóngnøt nvng døngman we dvrá lùng mvdv̀mø mvdø̀ng mvtushì we døngman we vrv́m vrá lùng íe. Vkàngpè Yesuí vjú røtnò lùng nø tiq gǿ dvpvt wa chutchv́ng lùng lúnlv́m rvt wa mø̀í nø kv́m we noqshì we rvcv́ngcèrì vdùng taq vl we shóngnøt lùng vrv́m vrá lùng yv́ng kèní mònggv̀n rvgaqí nø Gvray svngò shóngnøt lùng svng cíngrà lúnlv́m dvpvt nvng Gvray svng jø̀ngjǿng v̄le wa lùng svng cíngrà lúnlv́m dvpvt íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, shvngø̀mré mè døngngàng nø vrv́m vrá mòngzø̀l lúnlv́m dvpvt nvng nøngmaq taqø bv̀nlì døngjá vpaq nì padø vjú røt dvbvng vjú røt tvleshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Mvjòr nø shvsvng ke muqlàng. nø shvrabín koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu nø wurgvng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø ang mèpvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì wa we shvrabín koqkv́m pèò mòngkà. Shúngshà we vpè mènvm chv̀ng ma, Kristu nø wurgvng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø ang mèpvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì. Kristu ang nvng tiqdø di we rvtø̀ taq vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvshà mvhoqlv́m svng rí yv̀ngà nø vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvsházā shóngnøt gø̀mpaq ku angò gø̀nshaq svng zishì yv̀ngì lòng svng màná dvyø̀ tiqlùng ku dvdvmshì ràì we íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀ne. Mvjv̀n shìwvtrì dvhø̀ taq mvhøtlv́m rìí vtøpkéì we ínìgø Kristu ang yv́ng svng vlǿmshàí. Kristu angò dvsházā shóngnøt rì taqkèní shvkse wáshìlv́m dvzaqshàí. Ngv̀nshà rì taqkèní lvnvt rìí èwvpkéì we ínìgø Kristu nø we vsvng rì nvng nøngmaq shvngbe svng shóngnøt kèní èkop ègvlì we íe. Dølùngí mònggv̀n svng køp lúngì we ínìgø Gvray angí nø gálùng svng èzí ráshà we íe. Kristu ang svng shìlv́m dv̀n zunshì bǿì we høshaq ang taqkèní nø dvcì lvpat gø̀nshaq lòng mv̀ng èzí ráshà we íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀ne. Mòngzø̀ng lòngò koqkv́m í we Kristu ang shvrúngnøt nø nøngmaq kaq svng Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq ínìgø tiqdv́r vsvng rì nvng ínìgø vgv́m rà we vtøplv́m tvrà rì svng dèshv̀l ráì we íe. Epesu lèga 2 to 14 ciq yv́ng Kristu nø mvrøt we nøt mvcø̀n vréshì we ngv̀nshà nøt rì svng shvzøma we Gvray í we svng shvkse dvtan ráà we gø íe. Wedø mòngzø̀ng lòngò koqkv́m í we Kristu Gvray svng wurgvng mvdv̀m shvt bǿà we høshaq ang gø̀nshaq zíshì bǿì we Kristu nøngmaqò Gvray svng mònggv̀n mòngzø̀nglv́m tvrà taq ang taqø wá mvdøng vlǿmshì rà í we svng cíngsha ráì we íe. Wurgvng mvdv̀mø ang gø̀nshaq vlelv́m rvtø̀ taq shaqmèí vla ráì kàciq lòng nø nøngmaq bashà rì dvhø̀ taq yvklv́m shìwvt rì zá vtøp rà rì mvhøplv́m tvrà rì shvngbe svng vtv́na we tvrà gø íe. Gvray nø shóngnøt íe. Dvsházā shóngnøt shvzvtashú í nø nøngmaq dvhø̀ taq tiq gǿ nvng tiq gǿ gø tasv̀ng shóngnøt rì vzíké rà we svng shvkse dvtv̄na we gø íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀ne. Kristu Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq èshøt jejúrì svng dvtit dvleashú í we angmè Mari gø wezv̀ngø vl we í nø bashà rì dvpvt dvsházā shóngnøt kèní dvcì lvpat gø̀nshaq tvrà taq nøngmaq dvpvt dvbvngshú tiq gø wáshì we í nø nøngmaq nø shìlùng svng kadø gø svrelv́m màvl. Mònggv̀nò kadø í we mvhøplv́m mvrù møtlung we ínìgø we tvrà nø tiqlv̀ngcè dvpvt wa í lung nø mòngzø̀ng lùng tvrà svng tuq lúngì we svng kadvgvp gø dùngnøt mvcø̀n taq vshøp sháì taqsórí nøngmaq dvhø̀ taq dvsházā shóngnøt rì shvzvt nìnø tuqbù dvbvng kelv́m dvzaqshàí wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀n we mòngkà íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nø zønshøng we rvgaq yachvng taq. Vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùn pè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang